Kui tihti me peaksime enda näonahka koorima? Kui tihti koorida? Kunagi öeldi niimoodi, kui on rasvune nahk, siis koorige hästi tihti. Kui on kuiv nahk, siis koorige hästi vähe. Koorijad nendel kunagistel aegadel olid suurte teradega ja hoopis teissugused kui praegu. Praegu on väga palju mõnusaid koorijaid, kus üldse terasid sees ei ole, mis koorivad hapetega, ensüümidega. Ja nende puhul on pigem soovitus, mida kuivem nahk, mida vähem elastne nahk, seda tihemini palun koorida. Ja mida rohkem teil on nahal muresid rasutekkega, siis koorige vähem. Mis see tihti või harva on, on jälle iga ühe jaoks erinev. Mina ise kasutan seda nippi, et kui ma käega katsun ja tunnen, mu nahk on selline krobeline või konarlik või ta ei ole selline siidine, siis ma võtan oma koorija ja teen selle mõnusa protseduuri. Ja ma arvan, et nii ongi kõige õigem, sest ärge alahinnake oma nahka, ta on suur ja tark ja aeglane.